hadir di sela-sela aktivitas Anda bersama saya Naila Luna yang akan memberikan berita-berita terbaru dan teraktual 2 Desember 2021. Pemirsa, selama setahun lebih keramaian liburan penggerak ekonomi lokal di jalan seperti Car Free Day atau biasa disebut dengan CFD sudah hampir terlupakan. Sekarang CFD mencoba dibuka kembali saat pandemi COVID-19 melandai di kota Kediri. Langsung terhubung ke rekan saya Dia yang sudah berada di lokasi Simpang Lima Gumul yang akan melaporkan aktivitas atau kondisi yang ada di sana. Halo, selamat pagi pemirsa. Saya Dia Alimatus Sadia sedang berada di kawasan Simpang Lima Gumul yang sedang diadakan Car Free Day. Setiap hari Minggu, kawasan ini selalu dijadikan Car Free Day atau yang biasa disingkat CFD yang dipenuhi oleh berbagai penjual makanan. Kawasan ini merupakan tempat yang strategis untuk melakukan kegiatan karena tempatnya yang luas dan nyaman. Sehingga penjual yang ingin menjajakan dagangannya harus menggunakan trotoar yang ada di pinggir jalan. Makanan dijual di kawasan Simpang Lima Gumul, mulai dari makanan manis, gurih, hingga makanan yang berat. Tempat ini menjadi favorit bagi masyarakat yang ada di sekitar ini untuk menghabiskan akhir pekannya. Setelah adanya sistem new normal, masyarakat dapat melakukan kegiatan dengan mematuhi protokol kesehatan dan mematuhi himbauan dari pemerintah. Masyarakat nampak antusias membanjiri lokasi kawasan, ada yang sedang berolahraga. Tidak sedikit juga masyarakat memanfaatkan untuk berjualan aneka makanan serta produk kerajinan khas Kabupaten Kediri. Dan ada juga loh beberapa komunitas dari yang muda hingga yang tua berkumpul di kawasan ini. Demikian liputan dari saya kembalikan ke studio. Demikian yang saya laporkan saat ini. Naila Luna dan segenap kru yang bertugas pamit undur diri. Terima kasih, selamat pagi dan sampai jumpa.